Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq, cawqdeuq, Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqdeuq-aq, nuima paer-eu garkawv mae. Aerkhawf, nymq-mr garkawv heudeuq-anr maqjaw minav-aer, nawmaf naeq-aer tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq heu yamq-aq, laqkhaq caer paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq nuisar bi of nya-eu, nuima sarlaevni bi sharlar nya-eu, jawrsar bi ya nya-eu, byaq uir navmaqtser coer-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu aryamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, mirkhanq-euq dawqkawq-anr maqdur-a. Nawr yawmuiq-aer narhaq geuf-awr dzawgeuf nar, nawq-euq zir maqaer, nawq-euq yawqjir maqaer, laqkhaq caer-eu jeq byan-awr nuisar of-eu jeq maqcaevler ni yanya taef-a. Heuzir daef ngae khawf nuisar of-eu jeq jav-awr, noeqtmq-eu jeq jav-awr, aqkar karzir lafkhoer khawf saflar yadaef-eu jir yawshuif nawr ya-awr, yazir maqshir maqnar maqshaq maqyanq-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr yadaef yajawr keuvler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav jawr-awr yawdaef daefdzaq-eu heu-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr maqjan nar, aqdui daef-eu zir heu tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-a. Aqdui sanqlanq ka nar, arsiq arbawr ka nar, tiqnan-aq, arsiq yadzaq gar noeqtmq-eu maqngeur laq. Teugar durni, iqnan aqdui yawdaef daef-eu heu, aqjeq yaya gar, aqjeq yageuf gar, aqjox-aer yapyeuf gar noeqtmq-eu le. Daefmir nae daefmir-a laer, iqnan khawf, nishawq khawf, naeq ya khof khawf, maqaer, maqmawq, maqjuq-ir ni heulof-aer taef-aer yadaef nmr-aq laer taef-aer noeq-eu nya laq. Teulof-aer noeq-eu khawf tsaq taef-a. Aerkhawf, dawqpaeq yawmar maqanr-eu beu, sanqkawr maqanr-eu beu tawr, aqdui khawryeur sar nar, sanqkawr loq-eu maqngeur laq. Arsiq arbawr ka nar, tiqnan-aq, arsiq yadzaq ma laer maeqhu paw-euq garkawv-anr noeqtmq nya-eu lof-aer, ngar yawdaef daef-eu heu yirjir nar, nuisar of-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma laer, Yeqsur-anr ghoe-awr bijan-awr binoeqtmq-eu nuima bi anr mawf mir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, daefle nan siq-awr, daefdzeur laf-euq nan siqnya khawf, aqdui maeqhu paw armyav khof armyav lav yajawr-eu laer, yawqha-euq zir gharduq tiqghaq-iq maqpyaev caev nya-a. Miqyaer naf-iq javluf-ur. Ngaq-euq zir-anr nyaeftaeq luf-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer ngaq-anr khar sheuqkhof-eu nan, ngar Miqyaer naeq-aer jawrler ma laer, Yeqsur-anr ghoe-awr nuijan bitaq nuijan bi anr mawf mir-a de. Teumirnae, maqjan-eu deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar yawq de. Yeqsur nawq-anr khageuf-eu laer yawqnan navluf aqdui-anr dawqluf mae. Mirtsaq-euq arsaq maqsaq nmr kaq keuvni Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Aerkhawf, arsaq saq-eu aryamq keuvle nar, nawq-anr dawq-eu aryamq piqtaeq-awr, maqjan-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Teubaqda nae khoerngae nan maqkeuvle minav-aer, yawqha yawdaef daef-eu lafkhoer nuinoeq mawr ngae, nuinoeq dov ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, noeqcaev-awr, Yeqsur-anr khageuf-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr janlar yawq de. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. Nuima paer-eu garkawv mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, nawmaf nuima paer-eu khawf iqbax taqmr. Nanrma maqgar anr minav-aer nae nuipaer bishuf-ir-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima khar paer-eu dawqtawvluf iqbax maqngeur-a. Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aer-eu, Miqyaer khawf iqbax zaqdeuq-anr nuima paer-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu tsaq-awr dawr-awr, khaqyeu deuq-anr yufawv-eu mae. Aqyawfmaf nuima maqnoeq par nar, Miqyaer micaer siqtav taq-awr, kav ngof dav taq-awr lofluf mae. Saev-eu keuka laeqhmq taq-awr, kav ngof dav taq-awr, kavmyaq daqtaq-awr lofluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer iqbax zaq-anr nuima paer-eu mae. Aqyawf dawqluf ngae, maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq-anr mar mar ni yarkhaq dar mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsaq-eu dawr-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer maqjawr urlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq yadar mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, khaqyeu tsawrhaq khoerdeuq doegar hawsher, aqcawq-anr lavsaq-eu tov-awr, lavjaq ganrjaq-eu jawq-eu mae. Aerkhawf, yawqha nae khmr-euq lanrjm-anr yawqhar yawqha teuvpaf-eu mae. yawqha nae mr-euq yawhaiq jeq yawqha-anr par ghofpov ler-awr, yawqha nae janr-euq yawdoer jeq yawqha-anr par keuvle-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, tsaq-eu dawr-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq guiqlanq huiq-eu gar ngar jaceuq ma. Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-anr, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr ngar car-awr jaceuq ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-awr, gaqnya duidui-awr sarjax if-eu yawqshawq navluf maqcaevler ni shuif ter poq ni mae. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu tsaqdui dawrdui dui-eu mae. Teumirnae, Miqyaer iqbaxzaq-anr byae-awr nuima paer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer-anr nuima paer-eu mae. Yeqsur nuima paer paer-aer aqyawfmaf-anr haw-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima ghanr-awr laeqdui dui gar aqyawf ghawqshaq gaq-eu mae. Teungae, aqlaf tiqpyawq shir-euq tiq ghaq jawr-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqlaf cawqja-awq laer aernaeq ngae, cawqja nya lar-awr taqler shaw-euq mae. Yeqsur-aq, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr nuima paer-eu khawf, noeqpov lar gar noeqmuiq-awr ghawqshaq gaq-eu mae. Noeqpov noeqpar lar nar, iqbax pyaeqnaeq-awr, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar nyani, iqbax ciqbur ciqshawr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqlaeq maqtaq, iqbax maqmr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, noeqpov noeqpar lar-awr, nuima nuinoeq yawshuif yadm-eu mae. Nuima paer-eu taqkawr, Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 16 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, tsawrganr anr-eu deuq-aq, yawhaiq jeq-anr yanrdzeur nya mae. Aerkhawf, dawrga deuq-aq, maqnoeq duq minav-aer nae aqlaf keuv shaw-eu mae. Nuima yawshuif deuq-aq, aqlaf kawr-awr, tsawrganr byan-eu deuq-aq, nuima yawmuiq mae. Dawrga deuq yawqha-euq lawbaer yabaf-awr, noeqshiq noeqmawr nya-eu deuq, ordzeur nya-eu deuq, tsawrganr guiqlanq byan-awr ya taef-a. Nuima yawshuif deuq yawqha-euq yawlaeq panpyaeq-eu mae. Cawdoer deuq tsawrmuiq-anr yatanq sar-awr, yawhaiq deuq yawtsaq yawdawr-euq ghovkhaeq-anr yashar juvler taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuipaer-anr ghaqler-eu jeq-aq, gaq-eu jeq taefmae. Gaq-eu jeq nuipaer-anr ghaqler nya mae. Byaeq-eu jeq iqdaeq iqcae bidov lar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq yawlaeq yawca dawqtawvluf-anr daeqkaq nya-eu mae. Miqdzaq dovlar nar, ircuf nae saeqmi nya-eu lof-aer, iqdaeq iqcae dov-eu jeq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq nae daeqkaq nya-eu mae. Aqdzawq arganr-euq nuipaer byacaevni mawrlar khawf, tsawrganr anr-eu deuq dawqdoer or dzeur nya-eu mae. Yawlaeq jeq-anr iqbax pyaeq nya-eu tsawrhaq, ghoer-eu tsawrhaq bimyaq lar-awr, yawlaeq jeq ja pov pov-eu tsawrhaq ghawq-ir ghae-ir ni mr-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 12 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, nuima-anr noeq-eu tsawrhaq nuipaer lafnyir maqbi mawr-aer, iqdaeq iqcae or dzeur nya-eu jeq-aq, yawqha-euq khanqsaer mae. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, iqbax-anr gaq-eu tsawrhaq yarkhaq lavdov gar dur-awr, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq shaqzanq sharnaf gar dur-eu mae. Nuighof anr-eu deuq maqdaef jaqlar-aer, jaqmyawf maershuir deuq duqkhanq-anr ga anr-eu mae laer aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer hawsher heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaqdui dui-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdui dui-eu dawq mae. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawmyaq-eu iqbax-anr daeqkaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax mrma, yawlaeq yawca yawhaiq jeq mrma laer noeq-eu khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq anr nar, ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae dzeur-ir nya-eu mirnae daeqkaq-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae dawqtawvluf-eu lafkhoer huiqdui dui-eu uqdzan-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf mae. Nuipaer yawdoer jeq bidov lar-eu mae. Dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Nuima yawshuif deuq hawr-eu yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq, jeq khaer-anr laf nya-eu mae. Nuima huiq-eu manr-eu jeq nawq-anr lavshaq-eu mae. Aerkhawf, nuima nanqyuni anr nar-aq, aqcawq nawq-anr yawzeu baw taef-a. Smrkhoeq naeq-aer cawq-eu tsawrhaq, yawqhar yawqha muirgar dur-eu mae. Dawrcoeni aerdov nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, maqaer dovni yaf byov nar, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Tsawrhaqzaq nae maqbi noeqdoerni daef-eu jeq guvkhar ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr daefbyan-eu jeq nuisar of-eu mae. Sanqpaq sanqma deuq nae ghawqshaq bi haw gaq-eu jeq-anr yawqghaq navluf geufmawf-eu mae. Aerkhawf, yarkhaq darnaeq-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Tsawrmuiq-aq, tsawrdoer-anr byae-awr, tsawrdoer khawf tsawrmuiq-anr byae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf garkawv heudeuq-anr siqpaq-aer ghae-eu mae. Aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq yawawr laf-aer taqngaeq, nuima yawawr laf-aer taqpaer. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqbi dovlar nya-a. Khoermirnae, yawjawf dawqtawvluf-anr hawr-eu tiqjawq jav byanluf-eu yawhaiq jeq-anr pyaerdzae-awq. Nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyuni anr-awr khageuf-awq laer, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 19 21 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Nuima paer-eu garkawv mae. Nuima paer-eu iqbax pyeuf mae laq. Nuima kharpaer-eu dawqtawvluf iqbax maqngeur-a. Nawmaf nuima paer-eu khawf iqbax taqmr. Nanrma maqga anr minav-aer nae nuipaer bisuq ir-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu tsanr-euq lafkhoer aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, nuima kharpaer-eu jeq dawqtawvluf iqbax maqngeur-a. Miqyaer khawf iqbax yaq-anr nuima paer mae. Aqjeq mirnae, noeqpov noeqpar lar nya-eu garma Miqyaer laeqhmq taq-euq khawf, tsawrhaqzaq maqnoeqpov maqnoeqpar-a. Teumirnae, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu laeqhmq taq-euq mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar nae maqcaev dzeur nya-a, maqcaev buq nya-a. Miqyaer iqbax yaq-anr nuima paer-eu heugar yamawr-eu mae. Aqgar yamawr taq, yarkhaq dar-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Maqjan-eu deuq-aq, nymq-mr nae dartaq-euq gar daqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq-aer sharnoeq sher. Yawqha-euq zaq aerdawq maqnarhaq ni naqlaeq laeq nar, aqda aqma nuima shar mir-a lor. Aqjox-aer nya, sharnoeq sher. Maqshar-ar. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yajanr ta. Dacuir laeqhmq taq-awr yayuiv-eu mae. Heu-aq, maqnarhaq-eu zaq bi narhaq ni yuiv-eu dacuir pyeuf mae. Miqyaer khawf heugar dur mae. Iqbax yaq iqbax mr-awr, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer iqbax yaq-anr yuiv-eu gharduq yarkhaq dar-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Narhaq geuf-eu deuq-anr-aq, bibuq ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Aerkhawf, maqnarhaq-eu deuq-eu gharduq-aq, Miqyaer yarkhaq darcaev taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima paer-eu khawf, nanrma maqbi ga anr minav-aer nuipaer bisuq ir-awr, yatsaq yajoer ler yaghoer yagaq nya-eu mae. Teubaqda nae, nyiq jeq tiqjeq aer-eu, nuima paer-eu taqkawr. Nuima paer-eu kawr-eu deuq-aq, nuima yawshuif deuq-aq, yawqha-euq yawlaeq panpyaeq-eu mae. Aerkhawf, or dzeur nya-eu tsawrhaq yasiq tsawrganr byan-eu tsawrhaq mae. Smr jeq tiqjeq aer-eu, nuipaer-anr ghaqler-eu jeq-aq, tiqjeq jav-eu taefmae. Aqjeq-a, siqnya ma laq. Ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuipaer-anr ghaqler nya mae. Yawhaiq yawdoer yawcawv jeq mrma laer noeq-eu tsawrhaq-anr khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq nae ghaqler nya mae. Teubaqda nae, 1 Beqtuv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, yawmyaq-euq khaiq duidui-eu yawhaiq jeq hawr-eu yawlaeq yawca mr-eu iqbax-anr daeqkaq nya-eu mae. Aqjeq aermawf ta, yawhaiq jeq mrma laer noeq-eu khawf, gaq-eu jeq baqdanae maqmr dovlaf ni byaer-eu khoer-aq, iqbax-anr daeqkaq-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer khawf iqbax mr-eu iqbax zaqdeuq-anr nuima paer khawf gaq-eu jeq baqdanae iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq aer-eu, nuima paer-eu jeq-aq, yawmuiq jeq maqbi dovlar nya-a. Yawdoer jeq bae-eu mae. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu, dawqnanq-aq, nuipaer lavawv-eu mae. Dawqkhav-aq, nuipaer lavnyaev-eu mae. Yawmuiq ngaeq-eu khawf dawqkhav ngaeq nar, yawdoer pyeuf-ir-awr, yawdoer ngaeq-eu khawf nanqyuni, nanqyuni ngaeq nar, yawmuiq-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq aer-eu, yawqhar yawqha dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Yawduq duq laer, yawcir cir laer maqghae gar-aq, aqcawq-euq garkawv-anr taqbanr ler, tsawrkaq taqgeuf-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer dawq ngaeq-awr aqcawq-anr taqbi narler, yanr-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu dawq-anr cantae-awr narhaq geuf-eu lafkhoer daef-awq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.